No es book ni look, es book y look. ¿Cómo pronunciamos la OO en inglés? La pronunciación más común es U, semejante a la U en español. Aparecen palabras como food, moon, school, balloon, soon y root. También puede hacer un sonido más corto y quizá más relajado, por lo menos para un angloparlante. Ese sonido es uh. Aparecen palabras como foot, cook, good, book y look. No es book, es book. No es good, es good. También puede hacer un sonido semejante a la O en español en palabras que terminan en R. Por ejemplo, door, floor. Y algunos pronuncian pour, pero para mí está en un punto medio entre U y O. Pour, pour. Y por último tenemos el sonido A en palabras como blood y flood. No es blood ni blood, es blood. Flood. Si quieres aprender más de fonética en inglés, échale un ojo a mi curso Awesome English Pronunciation.